Father's Day ipagi numitna lakpacda aina ngamjaba khara aina babada yamabudi nate aina macha amoina ipagi numitna lakpacda leiraga khudol tamjabane haitare ko ado aina babada sije yam kina pibane maramdi kaina idi baba's video gumba sugumaina leiba khotpa se kya yade ko haidi aremada paisa mangali du tawi haidana haidi baba hoiji kuigi yam wana so haidi tabuk nung sura horpanina paisa je yam likna season zabado lakpagi di natabako haidi katang kuigi phajana haina singna season bado du pam haitare ado sigi aina lengan fi se mukagi kuigi ahak pi natabi kuigi khutna lon bido adu dom laibire duga gari im laibire aduga sigi kano haitare kuigi moja fruit namane moja fruit kau pan bido aduga sijina kui t-shirt amaga laibi hangi sumlit paiba yaba haitare ado boys sem da taram drebo ko maram de phone ji yada bagi haidi baba na sikana laibi no ka haibada ina haidi ai khakna laiba na te ko haidi da dawai chi ho jo aloi laibani na aina mo chila kanda aina yum da lai ho da thokpani na aina pulak oina haidi che dada mayam gi mo chila ga laiba haitare ado bana haidi ichana laiba tari je sirage kaina khai sum sadamna ketere kapningba ma pau haidi baba na ga sumaina haidi kui baba se am kina chasei bako haidi pi ngai degi sum baba se aina je am kijara pai ta kijaba haina kuigi baba je phatte kote haibai na tabi da ko haidi macha da kai soi gini kot gini kan tawda aduni bako antaina baba se ipagi numitna lakpase na photos maina kapau bani da imasu baba ju koi hum haidi yum da koi hum khak leira bani na da sijine aina kuigi lili leiting dagi aina sumaina laure gari imne duga kanone lengan fi jemane tis kanone sumaina lauraga aina baba gi ipagi numitna lakpase sumaina pire ko ado mayam punamak kuigi happy Father's Day to all ado mayam na khana gumba khara na baba laitaba kaido yawdo aina ngasi baba da khudol tammi se sije baba akoi mayam punamak ki baba da khudol tamman haina khanbiyo mayam punamak yai faminarse